Футболон командӕ Щит Осетии сси республикӕйы уӕлахиздзау. Финалы хъӕзтытӕ ацыдысты Дзӕуджыхъӕуы. Кӕронбӕттӕны фембӕлдысты Хъӕдгӕроны командӕимӕ. Таймы райдианӕй уыдон пурти сӕхи бакодтой, фӕлӕ дыккаг хайы куы райдыдта, уӕд сын, уӕд сын ӕй Щит Осетии байста. Уӕлахиз цы гол ӕрхаста, уый бакуырдта Хъесаты Константин. Рамбылдтой 2-1 хыгъдимӕ. Сезоны лауреатты дӕр сбӕрӕг кодтой. Хуыздӕр дуаргӕс Уалыты Аслан, Щит Осетии къорды хъазӕг. Хуыздӕр хъахъхъӕнӕг Хынцӕгты Витали Хъӕдгӕроны командӕйӕн. Ӕрдӕгхъахъхъӕнджыты хсӕн ӕнтыстджындӕр разынд Хъесаты Константин. Форвард та Козаты Эльбрус, уый у командӕ ног фӕлтӕр архайӕг. Футболӕй хуыздӕр хъазӕг сси Гуыдиаты Сослан, Щит Осетийы хъахъхъӕнӕг. Чемпионаты архайджытӕн аргъ кодтой Алания Дзӕуджыхъӕуы тренертӕ. Они если возьмут, только у них будет сбор такой. Вот сейчас закончится сезон, и тренировочный сбор. Вот всех перспективных, кого наметили, они их соберут вместе, и они будут отдельно их тренировать и смотреть. Где-то полмесяца они будут просматривать, они будут тренироваться, смотреть. Там у них есть тренер Цураев. Да. И вот они потом будут уже рекомендовать кого-то, кого не увидят.